Rasta clear, clearance. Romde, chwng khoroknwi romde ba. Romde. रुको, ये सक्शन नहीं हुआ। ঠিক আছে। হ্যাঁ। Ekya, oma kom khe sab dairi na, ego no ya. बिठाने से ठीक तरह। इधर से आटा এটা পুরা বক্স দো। ইধর চার। একটা বক্স দিলে টাকা মিলে গেছে, আচ্ছা। যে বাটিটা আলাদা করে নেবে। এই বক্সটা সিধা, সিধা বাদ দাও। অন্যখানে। চাকু, এই চাকু কই? Kaisa bwswk tong? Agao, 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 agao. যেমন খাতারা দাঁড়াও, একটা ছবি তুলো। তুলো। লো, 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 লো। খালি, খালি, খালি। গাড়ি নাম্বার কানা, গাড়ি নাম্বার কানা। ওইখানে, ওইখানে মিলছে নি? Tini sarigo 5ta, 5:30 somoyo chini thani khobor phaio, kaisa gari, Bolero pickup gari, bini number wngkhai TR01 AX 1543 number o, cough syrup tubui yang Telamura dik digi ni simi Agartala dik digi thangnai baya Belpangtwi thangnai hinwi chini thani khobor tongo. Hingkhe a khobor manwi no ang tini chini traffic inspector Samir Debbarma sir no bini chubachu sankha. Bo phaikha, bini staff phaikha, tei ani office, thanani officer tei staff miliwi chwng oro Belphang nakao chwng ambush o achukha. Bini pore swrapsani pore chwng o gari no je chwngno khobor tongmani o gari phai sokphaikha, sokphaima pore chwng atkewi naikha o gari bisingo total aro 30ta box tongo, o box bisingo scrap tongo. Gonongma pore total chwng mankha 4400 pieces scrap mankha chwng gari bisingo. Khoroksano romkha Sanjit Debbarma hinwi je chalokno chwng romkha. Market value to 35, 36 lakh rok wngnai. Gari Telamura dik tigini simi Agartala digi thangnai hinwi chini thani khobor tongmani.